وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمدلillah ثم alhamdulillah. Puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam ke atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah seperti mana lazimnya sebelum kita ni memulakan pengajian kitab Al-Adhkar An-Nawawi, kita ni berzikir bersama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita ini menyambung kembali di dalam bab du'ail qarb wa du'a 'inda al-umuril muhimmah, yaitu bab terkait dengan doa-doa bila mana kita ini terkandung dengan suatu kesusahan, wa du'a 'inda al-umuril muhimmah, ataupun jua terkandung di dalam bab ini doa-doa bila mana kita ini berhadapan dengan suatu urusan-urusan yang penting. Minggu lepas kita ni telah mengongsikan beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait dengan doa-doa bila kita ni ditimpa dengan suatu kesusahan. Antaranya adalah la ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard rabbul arsyil azim, rabbul arsyil karim. Ini adalah antara doa yang kita ni sudah kongsikan pada minggu lepas. Yang lainnya kita ni juga mengongsikan hadis di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh sahabat Anas radhiyallahu an. Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana idza akrabahu amrun, bila berhadapan dengan suatu kesusahan di dalam suatu urusan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berzikir ataupun berdoa dengan zikir ini, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Seterusnya para jemaah yang dirahmati Allah, hadis yang ketiga yang tadi kongsikan, just recap, yaitu bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berurusan dengan suatu urusan yang penting, maka Nabi akan rafa'a ra'sahu, ia akan mendongakkan kepalanya ilas sama, ke atas, ke langit. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berzikir subhanallahil azim. Wa idza ijtahada fid du'a, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bersungguh-sungguh di dalam doanya, dan di dalam disisipkan di dalam doa itu ada menyebutkan zikir ya hayyu ya qayyum. Baik. Jadi ini adalah hadis yang sudah kita kongsikan pada minggu lepas. Mudah-mudahan kita ini beramal dengannya. Seperti mana yang disebutkan oleh para ulama, ilmu yang barakah itu adalah ilmu yang mana kita ini beramal dengannya. Ia memberi manfaat dalam bentuk amal, dilakukan ataupun dimanifestasikan apa yang sudah dimiliki daripada sudut ilmu. Kemudian Allah berikan taufik akan ia untuk ia terus beramal dengannya. Seterusnya, warawaina fi sahihain, di dalam Al-Bukhari dan Muslim diriwayatkan an Anas radhiyallahu anhu qala, sahabat Anas radhiyallahu anhu ia berkata, kana aktsaru du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara doa Nabi yang paling banyak sekali dibaca Nabi, doa paling banyak sekali yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa bunyi doanya? Doa yang paling banyak disebut ataupun dibaca oleh Nabi ini, Allahumma
atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa yang sudah lazim kita ni hafal. Ada disebutkan dalam Al-Quran dengan diawali dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Adapun di dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim disebutkan Nabi SAW memulakannya dengan menyebut Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jom tadi baca sama-sama. Mudah-mudahan dapat barakah dengannya. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Zada Muslim fi riwayatihi, di dalam riwayat Muslim ada tambahan. Apanya? Qala wa kana Anas idza arada ay yad'a bi da'watin da'a biha. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu bila ia berdoa dengan suatu doa maka ia akan berdoa dengan doa ini. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fa idza arada ay yad'a bi du'ain da'a biha fi. Kalau ada pun tambahan ataupun doa-doa yang lain diminta oleh Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, maka ia akan masukkan juga doa ni. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, satu kalau kita ni baca apapun doa-doa, kata ni suruh imam minta lead baca doa selamat, tutup dengan apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Imam tolong baca doa syukuran, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa habis makan imam, ada doanya kemudian ditutup lagi dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Karena apa? Ani juga doa ni adalah doa yang kita ni baca tatkala tawaf. Tatkala tawaf doa ni kita ni turut membacanya. Kerana kita ni meminta kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Sedangkan kita ni meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan permintaan yang banyak, sama ada urusan dunia ataupun di akhirat. Dan di dalam urusan dunia, bila mana kita ni merasakan suatu urusan itu, kita ni main rasa-rasa ianya baik untuk kita ni minta. Tapi kadang-kadang yang tani pinta itu pun indah baik untuk kita ni. Kita ni sudah huraikan panjang lebar dalam doa istikharah. Maka kita ni tutup dengan permintaan ini. Bila mana engkau redha ya Allah, ya baik untuk kami, untuk dunia kami, maka ya Allah berikanlah kebaikan. Untuk akhirat berikan kebaikan. Peliharalah kami daripada azab api neraka Allah. Ada suatu cerita seorang yang ahli ibadah. Ia rajin beribadah. Suatu hari ia meminta kepada Allah dalam doanya. Saya kurang pasti, saya sudah cerita di mana cerita ini. Ia meminta, katanya, ya Allah, aku mau di dalam sepanjang hidupku, harianku, rutinku ini semuanya ibadah belaka. Sembahyang, kaya, zikirkah, baca doa. Ia mau completely fokus dalam kehidupannya buat atur saya. Sehingga ya Allah, engkau berikanlah aku makan dan minum. Ada roti, ada susu. Jadi urusannya tu, ia tidak payah mencari nafkah, tidak payah keluar untuk bekerja, untuk mendapatkan untuk keperluan-keperluannya ni, ia fokus untuk ibadah saya. Allah kabulkan. Dengan bentuk apa? Ia difitnah suatu hari, ia difitnah. Bila ia difitnah, ia masuk dalam penjara. Dalam penjara yang tidak boleh buat apa-apa. Tapi kena bagi makan roti, susu, seperti mana permintaannya. Kabul jadi kadang-kadang kita ni minta tu Allah kabulkan, tetapi indah semua yang kita ni minta tu lebih bermakna dan lebih baik seperti mana yang kita ni harap-harapkan itu. Jadi lebih utuh seperti mana yang disisipkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimaktubkan oleh Allah di dalam Al-Quran dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sedemikian pula oleh karenanya Nabi SAW memperbanyakkan doa ini dengan mengharapkan bahawa Allah lebih mengetahui apa yang baik untuk kita ni. Jadi kebaikan itu kita minta kepada Allah dalam urusan dunia dan di akhirat. Jadi ini doa tatkala kita ni berada dalam kesusahan. Dan dilanjutkan, warawaina fi sunan an-Nasa'i wa kitab Ibn Sunni. Ana Abdullah ibn Ja'far ana Ali radhiyallahu anhum. Qal, diriwayatkan di dalam Sunan An-Nasa'i dan di dalam kitab Ibn Sunni daripada sahabat Abdullah bin Ja'far, daripada
Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Ni para jemaah yang dirahmati Allah, sebelum tadi masuk dalam zikir ataupun inti di dalam hadis ini, tadi berkenalan sebentar terkait dengan sahabat yang mulia Abdullah bin Ja'far bin Abi Talib. Abdullah ini adalah anak kepada Ja'far bin Abi Talib, abang kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah, dia ni adalah anak pertama yang lahir di Habasyah. Jadi ini special sikit. Sebab sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Ja'far bin Abi Talib dengan 82 orang sahabat-sahabat yang lain, mereka mula berhijrah daripada Mekah pergi ke Habasyah. Ini sebelum pergi sampai Madinah ni. Ini hijrah yang pertama, pergi ke Habasyah. Bila sampai ke Habasyah, pendekkan ceritanya, anak daripada kalangan muslimin, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lahir yang pertama sekali ni, Abdullah bin Ja'far ni. Jadi special sikitlah. Ibunya bernama Asma bin Umais. Asma binti Umais. Dan bila setelah habisnya daripada 5 hijrah, mereka mula berhijrah ke Madinah mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 7 hijrah. Minta maaf, tadi bukan 5 hijrah, tetapi Ja'far radhiyallahu anhum dengan sahabat-sahabat lain, mereka mula berhijrah ke Habasyah pada tahun ke-5 kenabian. Berbeza. Tahun 5 kenabian itu maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu yang pertama. Kemudian memulakan dakwahnya. 3 tahun yang terawal itu dalam keadaan sirriyah. Dakwah sirriyah maknanya sembunyi-sembunyi, tidak begitu secara terbuka. Pada tahun ketiganya, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin. Allah SWT memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan kepada orang-orang Quraisy Mekah ini secara terbuka melalui ayat ini. Seterusnya sampai tahun ke-5, daripada tahun ke-4, 3, 4, 5 tu ada sudah tentangan, ada kezaliman yang telah terjadi. Diperintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dipimpin oleh Ja'far bin Abi Talib untuk berhijrah ke Habasyah, sampai ke Habasyah. Jadi pada tahun yang ke-7 hijrah, maka mereka mula sampai bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang di Habasyah ini berpindah pula berhijrah ke Madinah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Abdullah bin Ja'far, dia bernikah dengan Zainab, anak kepada Sayyidina Ali dan anak kepada Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha. Jadi anak kepada Sayyidina Ali dan juga Sayyidatuna Fatimah bernikah, kemudian ada anaknya namanya Zainab. Inilah yang dinikahi oleh Abdullah bin Ja'far. Artinya ia berkahwin dengan sepupunya. Mereka ada 4 orang putra, 1 orang putri yang bernama Kulthum, Umi Kulthum, yang insya-Allah sekarang ada kaitannya ni. Kenapa saya sebutkan Umi Kulthum, putri kepada Ja'far bin Abdullah binti Ja'far ni. Abdullah bin Ja'far. Kemudian para jemaah yang dirahmati Allah, jadi Ja'far bin Abi Talib ini sahabat yang spesial. Kata ni bapaknya, bapak kepada Abdullah ni, kata ni dah cerita sinilah. InsyaAllah mungkin di dalam hadis-hadis yang ke depan, di mana ada hadis yang diriwayatkan oleh Ja'far binti Abi Talib, insyaAllah tadi akan kongsikan bersama. Jadi hadis ini daripada Abdullah bin Ja'far, daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Qala laqanani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haula'il kalimat. Katanya, aku diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam haula'il kalimat. Ni ada beberapa kalimat ni diajar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berucap ni? Sayyidina Ali. Siapa yang meriwayatkan? Anak buahnya Abdullah bin Ja'far. Diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni kalimat ni. Jadi special lah. Nabi mencintai Sayyidina Ali. Jadi kepada siapapun yang kita ni cintai, kita ni mau berikan, ajarkan yang terbaik sekali. Jadi ini adalah diajar Nabi kepada Sayyidina Ali. Dengarkan dengan baik. Wa amarani in nazala bi qarbun aw shiddatun an aqulaha. Yaitu bila mana aku diperintahkan untuk membaca zikir-zikir kalimat-kalimat ini
bila mana aku dilanda dengan suatu kesusahan au syiddah ataupun apapun kesukaran, untuk membaca doa la ilaha illallahul karimul azim subhanahu tabarakallahu rabbul arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Boleh hafal ya? Boleh. Ketani sudah tahu, tani susun saja. Tidak susah. La ilaha illallah al-karimul azim. Saya berikan maknanya supaya kita ni lebih mudah teringat apa kalimat-kalimat. Tidak ada ilah melainkan Allah. La ilaha illallah. Al-karimul azim. Al-karim dengan makna Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia dengan segala kepemurahannya. Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia dengan segala kemurahannya. Al-azim, sudah tadi ungkapkan, Al-azim maknanya yang maha agung. Subhanahu, maha suci dia, yakni daripada apapun yang difikirkan manusia dari sudut lemahkah, aibkah dan sebagainya. Subhanahu, Allah Subhanahu wa taala maha suci daripada segala apapun yang difikirkan oleh makhluk. Tabarakallahu rabbul arsyil azim. Penuh segala keberkahan Allah Subhanahu wa taala, Rabbnya ataupun pemiliknya, Tuhannya kepada Al-Arsyil Azim. Arsy Allah yang agung itu, yang sudah kita ungkapkan betapa besarnya makhluk Allah yang bernama Al-Arsh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dah, itu pun dia juga hafal. Ayat Al-Fatihah kan, ayat keduanya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, jadi kalau kita ni potong-potong, insya-Allah kita ni boleh hafal. Dan bila mana kita ni diberikan taufik oleh Allah, bila kita ni sudah hafal itu, ia indah otomatik tu. Kadang-kadang kita ni sudah hafal kan, hafal sudah. 10 kali baca, okey boleh hafal Ustaz. Cuba tasmi', cuba dengarkan, boleh. Dia ulang 10 kali, cun, ngam. Tapi bila mana ditimpa dengan suatu kesusahan, tahulah kata ni bila ditimpa dengan suatu kesusahan ini, bukan kita ni semua dapat compose diri kita ni tu. Regroup kita ni punya emotion satu kan. Bila mana kalau kita ni bagikan contoh, kita ni dalam keadaan kesusahan, kesulitan, kesukaran. Bila mana contoh-contoh dalam kehidupan tani? Kalau tani dapat berikan contoh. Antaranya bila mana kita ni di dalam traffic jam ada accident. Tani sudah atur jalan kita ni kan ke airport, flight kita ni pukul 8 pagi. Tani sudah atur kalau dari rumah lazimnya kalau pukul 8 flight kita ni boleh mesti sampai pukul 6, dari rumah 15 minit saja. Tahu-tahu depan rumah accident, dah dapat keluar kereta. Kalau kamu jalan kaki memang KO sebab banyak bag luggage. Jadi kita ni stuck dalam kereta, lambat sampailah pukul 6.30, pukul 7. Sudah mula kabak-kabak. Bila kabak-kabak itu indah tentu arah sudah tu jadinya. Jadi ketika tu boleh baca doa ni. Ataupun doa yang sudah kita ni pelajari minggu lepas itu. Bacalah. Kalau kata Imam An-Nawawi di dalam sujud-sujud kita ni itu banyak doa-doa kan. Subhanallah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ini antaranya. Subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. Ini antara doa yang dibaca Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik Allahumma ighfirli. Ini doa ni yang lain juga yang dibaca Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam An-Nawawi, semua ketiga-tiga ni boleh dirangkum dibaca sekali dalam sujud kita ni. Sama sedemikian dengan dalam rukuk kita ni. Sama juga di dalam i'tidal, ada doa-doa, ada yang pendek, ada yang panjang. Kalau dikombine semua, dibaca semua, boleh kata Imam An-Nawawi, seperti mana yang sudah kita ni ungkapkan di dalam pelajaran yang dulu-dulu. Jadi, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila mana datang kesusahan kita ni, apapun doa-doa yang sudah kita ni hafal, kita ni mohon pada Allah diberikan taufik untuk kita ni menyebutnya. Bila Allah berikan kita ni taufik untuk menyebutnya, itu adalah petanda di mana Allah dekat pertolongannya pada kita ni. Sama para jemaah, bila kita ni berdoa tu kan, kita ni dalam susah ni, kita ni meminta pada Allah. Dah kita ni tadahkan tangan, kita ni minta pada Allah. Kita ni menadah tangan tu adalah tanda Allah akan memberikan istijabahkan doa tadi. Berapa banyak di dalam kehidupan kita ni ataupun orang-orang keliling kita ni yang kita ni kenal, bila ditimpa dengan suatu kesusahan, lidahnya mudah untuk menyebutkan kata-kata nista ataupun perilakunya menunjukkan seseorang yang indah dapat mengawal diri, mengumbanani
mengumbana tu di flipnya meja, mengatakan kata-kata yang indah baik, naik suaranya, merah mukanya, keluar urat-uratnya leher itu. Jadi yang kita ni minta pada Allah adalah taufiknya tu. Satu kita ni bila kita ni menutup apapun ucapan dan sebagainya, ataupun bila kita ni berjumpa dengan saudara-saudara kita ni, bitaufik. Apa makna bitaufik tu? Tu ia sudah tu. Bila mana kita ni ditimpa dengan sesuatu, kita ni ingat berbalik apa yang sudah kita ni pelajari. Di rumah misalnya, kita ni berada di dalam suasana kekeluargaan itu dengan orang-orang yang kita ni rapat, anak-anak, semua bukan semua yang kita ni harapkan daripada kanak-kanak itu akan dilaksanakannya. Kadang-kadang di luar ekspektasi. Cat baru dicat dinding, mulai esok harinya cincai-cincai berbalik. Jadi ketika tu bila Allah memberikan tani taufik, itu maknanya itu sesuatu kurniaan daripada Allah Subhanahu taala. Setiap kali Imam An-Nawawi menutup suatu bab, kalau kita ni ingat, setiap kali Imam An-Nawawi menutup suatu bab, ia akan mengucapkan mudah-mudahan kita ni diberikan taufik oleh Allah untuk beramal dengan apa yang sudah dipelajari. Itu maknanya. Jom kita ni sama-sama. La ilaha illallah al-karimul azim. Subhanahu tabarakallah rabbul arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tadi baca 3 kali. La ilaha illallah al-karimul azim. Subhanahu tabarakallah rabbul arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-karimul azim. Subhanahu tabarakallah rabbul arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi para jemaah, bila kita ni menghayati inti daripada zikir ni, ia memberikan kita ni ketenangan, keyakinan bahawa Allah Al-Karim. Allah Al-Karim. Tani bila mana susah ni, bila mana kita ni susah tu, bila harapan tani indah bertemu dengan realiti. Harapan indah bertemu dengan realiti. Harapan tani macam ni, jalan lancar semua. Pap ada halangan-halangannya, ada rintangan, indah sesuai dengan realiti, harapan datang kesusahan. Kita ni menyebut la ilaha illallah, tidak ada tempat tadi meminta, tidak ada ilah yang berhak dan selayaknya untuk disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah antara asma dan sifatnya itu adalah Al-Karim, yang maha mulia dengan segala kemurahannya. Allah kalaunya memberikan sesuatu bukan macam makhluk memberikan. Makhluk memberikan walau macam mana pun bilionnya, trilionnya, kalau sudah ada sampai yang memberi suatu titik itu ia akan merasa macam banyak sudah kebagian ya. Satu. Tapi bila mana Allah Subhanahu wa taala apapun tadi minta, Allah Al-Karim tidak akan berkurang apapun daripada khazanah perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun keseluruhan makhluk, manusia, jin dan makhluk-makhluk yang lainnya semua meminta dengan segala apa yang dimintanya oleh mereka itu, dan Allah kabulkan, indah akan berkurang akan perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala. Indah luak bahasa katanya, indah luak sikit pun. Maka Allah Al-Karim, Al-Azim, maha agung Allah Subhanahu wa taala. Bila berkehendak akan sesuatu, tidak ada apapun yang dapat menghalang kehendak Allah untuk jadi. Kun fayakun. Bila Allah berkata jadi barang itu, walaupun di luar logik akal kita ni. Sedemikian itulah Allah, Tuhan kita ni para jemaah. Bila mana Allah Subhanahu wa taala menahan sesuatu, berkumpul seluruhnya makhluk, berkumpul mereka untuk menjadikan sesuatu, bila Allah menahan, ini akan jadi juga. Itulah para jemaah Al-Azim. La ilaha illallah Al-Karim, Al-Azim, Subhanah, maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada apapun yang dimiliki oleh makhluk. Makhluk terhad ilmunya, makhluk terhad kudrahnya. Makhluk itu adalah terhad dalam segala halnya. Maha suci Allah daripada segala itu. Tabarakallahu rabbul arshil azim. Penuh keberkahan Allah Subhanahu wa taala, barakah. Daripada perkataan barakah, penuh dengan kebaikan yang bertambah-tambah tanpa hentinya dalam keadaan sentiasa adanya.
Rabbul Arsyil Azim. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mengenai tentang al-arsynya untuk menunjukkan betapa agung dan besarnya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala pujian hanya milik Allah Subhanahu wa taala, Rabbnya al-alamin. Tadi jangan bayangkan makhluk manusia ni kita ni memiliki apa, tadi saya baru melihat ada news baru tadi kemarin, sebuah negara yang hebat telah berjaya mengambil sampel daripada salah satu sudut bulan yang paling jauh, yang sukar untuk diambil. Sampel batu daripada bulan diambil dalam perjalanan 50 lebih hari daripada bumi sampai ke bulan, ambil sampel bawa balik ke bumi. Hebat dah hebat. Hebat manusia ni. Tapi kita ni janganlah sangka apa yang zahir dengan mata kita ni itulah saja yang ada universe ni. Tu apa yang tadi dapat capai. Tetapi betapa besarnya alam galaksi bumi sakti itu pun saja satu daripada galaksi yang ada berbanding dengan galaksi-galaksi yang lainnya. Dan itu baru alam syahadah, alam yang tadi nampak. Belum lagi kita ni berbicara dengan alamnya malaikat, alamnya jin dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah rabbil alamin. Segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabbnya al-alamin, yang memiliki seluruh alam semesta ini. Wa kana Abdullah bin Ja'far yulaqqinuha wa yanfuthu biha 'ala al-maw'uk. Adapun Abdullah bin Ja'far ini, bila mana ada orang yang ditimpa dengan demam, maka ia akan meniupkan doa ni, la ilaha illallah al-karimul azim subhanah tabarakallahu rabbul arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Ni zikir doa ni dibaca oleh Abdullah bin Ja'far, ditiupkannya kepada orang yang demam. Al-maw'uq ada disyarahkan oleh Imam Nawawi sini. Qultu, aku mengatakan katanya al-maw'uq. Al-maw'uq ini maknanya al-mahmum. Al-mahmum demam, demam panas. Wa qila huwa alladhi asabahu ma'thul humma. Demam panas yang mana sampai orang itu pingsan. Ya, panasnya tu bersangatan sampai pingsan. Tidak sadar diri lagi kepanasannya itu. Jadi bila ada orang yang demam panas sampai pingsan, Abdullah bin Ja'far dibacakannya ni, kemudian ditiupkannya arah orang itu. Jadi boleh kita amalkan. Kalau anak demam dan sebagainya, panas kita ni rasa badannya, la ilaha illallah al-karimul azim subhanah tabarakallahu rabbul arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin, tadi tiupkan arah ke dia. Wa yu'allimuha al-mughtaribata min nabatihi, dan juga diajarkan oleh Abdullah bin Ja'far kepada anak perempuannya yang baru bernikah daripada kalangan anak perempuannya. Al-mughtaribah, kata Imam Nawawi, wal mughtaribatu minan nisa. Ni al-mughtaribah ni adalah daripada kalangan perempuan allati tuzawwaju ila ghairi aqaribiha, yaitu anak perempuan yang mana ia bernikah dengan orang yang selain daripada ahli kerabatnya. Itu dipanggil al-mughtaribah. Seperti mana Abdullah bin Ja'far ini, ia bernikah dengan sepupunya Zainab, anak kepada Sayyidina Ali dan Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Tapi kalau ada di antara anak-anak bizjah yang bernikah dengan orang selain daripada ahli keluarga yang rapat, maka dipanggil bizjah al-mughtaribah, minan nisa, daripada kalangan wanita ni. Jadi diajarkannya ni anak perempuannya Ummi Kulthum tadi kan, Ummi Kulthum diajarkan. Sebab kalau kawin dengan keluarga, bagi bizjah ni adalah orang rapat, tadi dapat percayai. Bukan orang daripada ahli keluarga, diajarkannya. Ni ingat ni doa ni, la ilaha illallah al-karimul azim subhanah tabarakallah rabbul arsyil azim alhamdulillahi rabbil alamin. Baik. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa minit saya lagi. Tadi tutup dengan doa ataupun zikir seterusnya ni. Warwaina fi sunan Abi Dawud an Abi Bakrah radhiyallahu anhu, daripada sahabat Abi Bakrah. Tadi sebutkan sedikit cerita Abi Bakrah ni sekarang. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal da'awatul makrub, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, doa orang yang dalam kesusahan itu
Harusnya yakni harusnya membaca doa apa? Allahumma rahmataka arju. Allahumma ya Allah rahmataka arju. Rahmatmu jua ya Allah yang kami harapkan. Fala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, jangan sesekali engkau tinggalkan kami dengan urusan diri kami itu pada diri kami sendiri, tarfata ain, walaupun sekelip mata. Wa aslih li sya'ni kullah. Ya Allah, perbaikilah urusan-urusan hidup kami ini. La ilaha illa ant. Tidak ada ilah yang layak disembah untuk illa ant, kecuali engkau, yakni ya Allah. Jadi Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslihni sya'ni kullah la ilaha illa ant. Ya Allah, rahmatmu jualah yang kami harapkan, jangan engkau tinggalkan kami pada urusan diri kami sendiri walaupun sekelip mata. Wa aslihni sya'ni kullah. Ya Allah, perbaikilah urusan hidup kami, tidak ada ilah melainkan engkau. Jadi ini. Jadi kita ni cerita sedikit mengenai tentang periwayat hadis ini. Abi Bakrah namanya. Abi Bakrah ini asalnya seorang hamba. Bila mana Nabi SAW dengan para sahabat mengepung setelah habis peperangan Hunain, beralih pergi ke Taif. Di Taif masih ada orang yang belum mau beriman, mereka bersembunyi di dalam tembok-tembok, benteng-benteng Bizia ni. Kemudian Nabi SAW menyuruh orang-orang yang di dalam sana, antaranya yang disuruh itu adalah orang-orang hamba-hamba. Siapa saja hamba-hamba yang berada di balik tembok atunya yang kan mau bebas keluar berjumpa dengan kami. Maka hamba-hamba di dalam benteng itu, mereka cuba cari apapun jalan untuk keluar daripada tempat itu, keluar menaiki benteng-benteng itu untuk berjumpa dengan Nabi bebas. Antaranya siapa ni? Ni Abi Bakrah ni. Abi Bakrah ni namanya asal adalah Nafi' bin Al-Harith ataupun Masruh. Ia kena panggil Abu Bakrah. Bakrah ni maknanya adalah tali yang diguna pakai oleh orang-orang untuk menimba air daripada perigi. Itu Bakrah tu. Jadi ia menggunakan tali yang digunakan untuk mengambil air dalam perigi ini, digunakannya untuk menaiki tembok itu, untuk escape daripada tempat pengepungan itu, berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibebaskan oleh Nabi, dimerdekakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini cerita ringkas sahabat Abu Bakrah Al-Thaqafi, ataupun nama asalnya Nafi' bin Al-Harith. Al-Harith ini ada orang mengatakan ia adalah tuannya dulu. Jadi ia lebih suka dipanggil Nafi' bin Masruh. Tapi katanya aku lebih gemar untuk dipanggil Abu Bakrah Al-Thaqafi maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa artinya? Orang yang dibebaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu. Abi Bakrah ini ia telah meriwayatkan 130 hadis, dan Hasan Al-Basri, seorang tabi'in yang tinggal di Basrah, mengatakan dua orang sahabat yang paling prominent sekali yang pernah ever tinggal di Basrah ini, dua orang sahabat, Abu Bakrah Al-Thaqafi dan juga Imran bin Husain. Dan ia meninggal di sana di Basrah. Jadi kita ni sebutkan lagi doanya tadi. Allahumma, kita ni ikut baca sama-sama. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa ant. Allahumma aftah alaina hikmatak wa anshur alaina min khazaini rahmatik ya arhamar rahim. Mudah-mudahan Allah SWT berikan kita taufik dan hidayahnya agar kita ni dapat beramal dengan segala ilmu yang kita ni pelajari, dan juga Allah SWT menjadikannya sebagai jalan-jalan kita ni masuk ke syurganya dan mendapatkan redha Allah dan rahmatnya. Allahumma amin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.